Pembangunan kapal selam di PT PAL memiliki arti dan dampak yang sangat penting bagi Republik Indonesia, khususnya dalam hal ini TNI Angkatan Laut. Akan menimbulkan dampak deteren bagi negara-negara di sekeliling Indonesia apabila dibandingkan kita memiliki kapal selam jumlah yang banyak namun tidak bisa memproduksi sendiri, dengan kita memiliki kapal selam yang sedikit namun kita mampu memproduksi sendiri. Dampak yang pertama adalah dampak deteren. Dampak yang kedua adalah negara lain tahu bahwa kalau Indonesia sudah bisa memproduksi sendiri, berarti Indonesia akan mampu merawat kapal selamnya sendiri, yang artinya kerahasiaan daripada kapal selam akan lebih sangat terjaga, akan lebih sangat ditakuti. Dan kita juga memiliki torpedo-torpedo ataupun ranjau-ranjau yang tidak sama dengan negara lain, di mana pembangunan kapal selam ini tentunya akan ada sedikit perubahan dengan yang dari Korea, karena perbedaan torpedo dan ranjau yang dimiliki oleh TNI Angkatan Laut. Kita lihat kapal bergerak perlahan, kapal selam bergerak perlahan menuju ponton. Kalau kita melihat bars atau ponton yang saat ini akan dinaiki oleh kapal selam, tahun depan proses launching tidak lagi seperti ini, tetapi menggunakan shift lift, di mana di tempat bars atau ponton itu tadi akan dibangun shift lift, sehingga tidak memakan waktu, tenaga, dan biaya yang cukup besar. Inilah salah satu kendala atau proses yang harus disiapkan oleh PT PAL di dalam proses pembangunan kapal selam.